Yián honó hók no, social media ma hotá hoó, yián honó zimmadari yó no. Toi kessú Rohingya koumor bútore de tolla e duniya yiánor mazé añárar ma bafor feçottú din Islam mane de endilla hodún hásti ókkolor feçottú tarár usila loiyóre duniya yiánor mazé di feçaiye, namor Rohingya koum failam de hísabe. E halote koumor social media mazé así hísabe Bangladecor torfóttu yó de mazé hóbor battiri aiyér ekka dana fure wa hísabe furani loiyóre hoó foredde eriya. Abar mui hoilé tuáñrattú furibó saiyó, báfi sinti saiyóre furaiba diri. Te hotá óilde, añára zeto Bangladecor zobinor mazé asór óiye, hás gorí aré ziín 10-12 lak asór óiye, hítararé hoó foredde eriya, ar hítararé, hítarar fuain cúain dec bidecor mazé nái né? Asé, tákile yó hé halotor mazé ekka dana bekkúnottú furit fare kessúttu eriya. Báfi sinti saiyóre furaiba diri endilla. Hotá óilde Bangladecor mazé to mazé añára asór óiye, asór óiye de añára hodún bicí mozlum, besahara, ocáhe manúic. Añára zulum háile yó itarare zulum kiyá gorór, añárare zulum goille zulum kiyá gorór, zulum háile zulumor bodolar mazé keén gorá foré de, héndilla de to mazé honó rasta torika no accíl. Hé halotor mazé añára thaime thaime zulum háiye, thaime thaime asór óiye, Bangladecor mazé asór diyé añárare. Toi 2017 mazé asór diyé de híbar mazé yó, 12 mazé asór no de, hé halotor mazé doriyat, faárot bout manúic cóhid ói giyé goi. Híya baade 2017 mazé, to mazé Arkanor zobinor mazé gul barbar endilla de to mazé uçát táke. 2017 mazé añárare yá duniyair halotor sai, yá duniyair cúaric goijjé, hé halotor mazé Bangladecor ziín Allar dhor raké de héndilla, din Islamor than asé de héndilla, héndilla hodún Bangladecor maa boinain, baf báiyain, alem ulama ókkol, héndilla Allar bonda ókkole cúaric goijjé Hasina sorkarore. Hé halotor mazé 2017 mazé añárare asór diyé. Asór diyé híya baade hítara añárattú faida tulók goi, eén gorók goi, añárar nam loiyóre tará faida foók goi, yían tarár hók, yían moudu alok, toufik alok. Ehón hotá hoitó saidde, kurbanor id giyé de bicí deri noóra. Deri noódde hísabe Bangladecóttu hóbor battiri hoódde hísabe uá zobin híyanor mazé to mazé añára así zila Hoksabazar, Teknaf tána, Ukiya tána híyanor mazé añára así mutamuti. Cáhjahan Códori MP asé de zaga híyanot eriya ehón. Te halotor mazé añára Ruáingga koume Bangladecór mazé héstan ói baade Ruáingga rifuzir kemp 34cán kemp asé hoódde híyanor foristiti hondilla, hálot hondilla. Híyan Ruáingga koume zani baade Bangladecór focacon, Bangladecór fablik, Bangladec sorkar bekkúne zani baade ehón dec bidecór hériye foóñiccé goi de endilla asé. Nái héndilla hoilé misá hotá óibo. Ehón dec bidecór mazé foóñiccé goi. Ehón kiyólla teknoloji zomana, smartphone bekkúnor átot mazé asé. Hé hísabe duniyaiye bálai yó bálai dekér, bálai goillé bálai dekér, burai goillé burai dekér. Ór honnán tún híyanor mazé asé de honnín. Híyanor mazé hodún mozlum hoiyaré sár óiye de héndilla hodún manúic. Héng hoiyaré duniyaiye dekér. Fúner Bangladecór mazé zetará doriyattú tulí loiyaré bom ruti hábail, kela hábail, táñi finái dil, baade héndilla hítara ehón ín ó dekér, fúner héndilla mikká. Baharhal hoitó saidde uá no. Ehón breaking news óiye de Bangladecóttu soledde, híyan óiye de e bosór kurbanor hójot mazé 25 lóti 20 házar kurbani goijjé de héndilla, mani yá 20 házar yá 25 házar. Hédun kurbani goijjé de ziyán 34cán kemp asé de Ruáingga koumor asór óiye de Bangladecór zobinor mazé doriyattú thani loiye de koum híbaye. Hé hísabe zodi Allar waste zetaráttu wajib óiye kurbani goríbolla, Allaye zaré toufik diyé, hítattú goríbar Allar waste, Allaré razi goríbolla, Allaré kúci goríbolla, baade héndilla ekkán kurbanir hók adai goríbolla ekkán hók bone. Hattún zibáre Allaye toufik diyé, zibá zoiggo mikká óiye, kabel óiye, zobine, doulote, don doulote, zagaiye, biçaiye, héndilla hálot loi kúciye, cántiye, héndilla zattún sokún, dhengóijja bangóijja asé, foicá hori asé, hítara gusso tusso hái faribó, Allar waste gorib gondáre dibó, Allar kúci óibolla, Allaré loiye no zaibó, gusso óiye no zaibó. Hé hísabe báfiyaré zibáttún toufike diyé Allaye, zibáttu wajib óiye híbaye goríbolla héndilla Allar hókum asé de óniya. Hé halotor mazé ehón Bangladecor mazé ziín 20,000 lóti 25,000 kurbani goru kinné añárar Ruáingga koume. 1 lak lóti 2.5 lak foijjonto, 1 lakor uore lóti 2.5 lak foijjonto hudud címa. Héddur 20 lak, 20,000 ya 25,000 héng hoór. Mui uán hoitó somodde Ruáingga báiyaindóre, zetará dec bidecóttu thiañ foicá di feçáiye, ya hítara zetará Bangladecór mazé ze honó torika loiyaré goijjé eriya. Ehón Bangladecór hóborottún hoódde 20,000 ziín kurbani ói goijjé, ya 25,000, 20,000 ziín kurbani goijjé, 1 lakor uore 2.5 lakor nise, 2.5 lak foijjonto. Híin bekkún yaba tabletor thiañ de kidnap goríyaré Bangali koum ya Ruáingga koum ya héndilla kidnapor business zibá asé híba loi, yabar business zibá asé híba loi, Mog bagir dalali gorá business zibá asé híba loi, Mog bagilla saman foóñsai de business zibá asé híba loi, héndilla hodún bura businessor foicá loiyaré ya mani kurbani 20 lóti 25,000 goru kurban óiye, hér bútore 1 lakor uore 2.5 lak foijjonto héddur loiyaré óiye héng hoór. Te añára Ruáingga koumoré hoitó saidde, ziín 12 lak asó, gussa no háile manúic mori zaibói, héndilla de honó no. Ar tuáñraré sóiyi dolil diyé de wajib. Mani dec bidecór mazé hóbor óde uggúa hodún córonartí. Tuáñrattún, añárattún hók boinné de honnán. Dec loi ar ekzonor decór mazé bála gorí sef ói félai no faillé, bála gorí hañiyo mari no faillé, híntu bekkún foror górot sefor odhor héng hoiyé. Ó Bangladecór zobinor mazé, macállah, ekzonor tiyaró ekzone dhoóñr, itar tiyaró uite dhoóñr kini, hítar tiyaró uite dhoóñr kini, héndilla dikawa ar ekzonor háñcot. Kurbani no goillé guná hoddúr óito de híya, ar goríyaré híyanor mazé itaré daháibolla, uitaré daháibolla, ziín goríyaré, híyan ki maa boinaindór izzot rokká gorátte aró ki behétor óibo de? Kurbani tuáñrálla ki ba maf no óito né? Kurbani musáfer, dec nái, zobin nái, ar ekzonor háñcot, ar ekzonor tolot, baade maa boinaindór izzotor honó ekkán mani giya nái, guarantee nái, ya nizor wotonor honó ekkán báfa sinta nái, anowala nosolor honó ekkán báfa sinta nái, fuaindór fanná foribar héndilla ekkán honó ekkán rasta torika cúbida nái, foillé yó honnánot zaibo. Rifuzir mazé uggúa 10 kelas fas ór héng hoódde óile fua híba 10 kelas fas óiyaré zaibo de honnánot. Ya Bangladecór mazé ki Bangladecór kolejor mazé loibo de, university kolejor mazé zai faribó de, Bangladecór pecani yián asé, ya direct héntu Rengumor kolejor mazé di félai faribá de, ya ekkore Amerika di félai faribá de, honó ekkán perecan nái. Hé halotor mazé ekkán decólla báfa sinta gorá, hókolla báfa sinta gorá, híyanoré cúri diyaré, híyanoré cúri diyaré, zibá atot tali baijjé baijjé ere, ziín goróra maincé hoódde híin, maincé hoódde no ni, ziín 20,000, 1 lak lóti 2.5 lak foijjonto goru kurbani buli hoór. Héntun ziín zetará gussó nussó ei sei ikká tikkár lalos no goríyaré, 3,000 fuainde toiyari gorí faittó falla hére, gairotala morot fuain zodi hámaha fuain biyaiyé de óile gairotala maa bafe ziín ere 20,000 hoiyaré Bangladecór hóborottún baade yabar thiañ loi, inor thiañ loi, unor thiañ loi, héng hoiyaré ziyán ekkán dec bidecór mazé bodnam ói giyé goi. Híyanor bodola gairot táite buli maa boinaindór bolotkar óiye de, baade mattún fua bukottú hára felaiyé de, zíye bolotkar óiye de, bou bolotkar óiye de, boin bolotkar óiye de, maa bolotkar óiye de, híinor gairot táite buli, gairot híyan goittám buli, gairot híyan goittó buli, 20,000 goru, 25,000 goru híinor thiañ loiyaré 3,000 fuain toiyar óiyaré hañdor mazé, ki hoó de, gaiththa gasór laçí dóle ziín asé yá, baade híin ziín loiyaré ham goréri, híin dó 3,000 fuain de toiyar óiyaré zai faitto falla. Ek bosór híyanor mazé zodi bála alem ulamattún, dec bidecór alem ulamattún sorasori saiyaré, dec bidecór mazé boro boro Islami scholar asé de hítarattú sorasori saiyaré, e bosór añára kurbani bodole añára yián goijjúm, 3,000 fuain toiyar gorí diyaré, añára Arkanor zobinor maa boinaindór zulum bolotkar óiye de, nizor hókkor tó añáráre mahruf gorí felaiyé de, híyanor bodolar mazé añára 3,000 fuain toiyar gorí dile kurbanittú aró behétor óibo né no óibo? Híyan fusár gorí sai faitto falla, ar fuzir mazé asé de ítara tó, de ítara zoldar goru yá hár, baade endilla dehécor goru yá hábelar, hítarattú sorasori no saiyóre, Islami scholar ókkol asé, dec bidecor mazé, Bangladecor mazé asé, héndilla hár zaga zaga asé de, hítarattú saiyóre, 20,000, 25,000 gorur sisín loiyóre 3,000 fuain toiyar goríyore zodi faitta falla bazi kor. Goru háite aiccó de niki háñcor tole? Háñcor tole goru háite aiccó de no to, ar zon terfalor tole, faáror haindar mazé, hailla faáror hainda zoror mazé, hailla báñgi zagói ne, foóru báñgi zagói, hono fatta nái. Hér tole ki goru háite aiccó de niki? Bála alem ulamattún sorasori sai, 25,000 gorur sisín loiyóre 3,000 fuaindor hañdor mazé di faitta falla, 3,000 fuain toiyar goríyore di faitta falla. Gairot híyan nái né, híyan no uçé né? Neçi faille mottor bóinor bolotkari foórai zagói niki? Neçi faille bóinor bolotkari híyan foórai zagói niki? Maar bolotkari híyan foórai zagói niki neçi faille? Neçe uddú hoóre zaga thíkana asé né? Neçe uddú honnánor mazé híyanor ekkán guarantee asé né? Hodin tái faribó, hodin táito dibó, lati maribó né naki no maribó? Inor guarantee asé né? Kurbanir mamela loi hono muhó sorasori loiyóre homodde no, Allah maf gorouk. Lekin 20-25,000 goru ziínor kurbani Bangladec sorkare, Bangladecor midiyaye yabar thiañ, e thiañ, o thiañ hoiyóre ziyán ekkán fura duniyair mazé yían ekkán midiya tohomot laga félar. Tohomot no, hákikot. Hákikot ziyán hoiyé, híyanoré tuáñra hákikot uán gorí faitta falla. Híyan loiyóre de 3,000 fuaindor hañdor mazé laçí uçíta falla. 3,000 gairot ola maiyafuain biyai de héndilla fuaindore toiyar gorí di feçai faitta falla. Híyan kiyá no goró, sorai híyan no hoó niki? Tuáñra sorai mano de, zano de, híinor mazé híin no hoó niki? Bóinor bolotkari foóra giyé niki, fuñsí felaiyóre, gaa gusól dóiyóre, fakó de híyan no zano tuáñra? Bolotkarir cíkar óiye de híyan foóra giyé niki? Bana bodda bodda bolti gorí zagare yóre hoódde Bangladecót. Cúnar duanor mazé baade loiyóre cúna maiyafuaye kiniyóre morotfuare mohórana diyóre beçi ham gorá foredde, najayez ham gorá foredde, iín foóra zagói niki? Naki neçile bóinor binná bolotkar goijjíl de, raitta neçile binná, tar fordin foóra zagói. Kiyá gorór, hoibálla mojbur kiyá gorór? Ziyánor sára diye ítara hoódde no niya, iín ki koum? Iín ki koum? Endilla koum de hoói faille ítara de doriya mura añára hoódde bac loiyóre théli ditam en hoótto ya. Iín ki koum? Iínottú iín lekkén gairot nái en hoótto. Kurbani goillé 1 lak thiañ, 2.5 lak thiañ kurbani goillé gairot de hén taror de no hono. Hén taror de no hono. Maaré bolo, bóinoré bolotkar goríyaré Mogór fua feçor mazé baade banái dil hoódde 53 zon hoó maiyafuaindor. Híinor bodola loibolla gairot goríle híin ena gairot hén hoó. Uitarattú aró Bangali koumottú aró dhoóñr dhoóñr kurbani, goru dogore ere hoór hén hoódde óile ar ekzonor háñcor terfalor tole. Yían bicí bahaduri ham gorór hén taror no hono, córa mano na. Bála gorí aró fusár gorí no saibá né. Kurbani wajib óiye né tuáñrattú? Wajib óiye né háñc yíanor mazé, yíanot ekkán pehcán asé né, bolotkarir bodola loi faijjó né, hókkolla rasta tuwai faijjó né, híyante no saibá né, enka gorór. Acá gorí guccá no óiba bóli. Ahbab okkol asó, zedún mucahidin hozorat okkol asó, onora beggín bála asó bóli acá gorí, Allah añáre yó bála raikké. Hás gorí añár ekkán link ainné Facebook page or. Añárar gura bái ainnar híkka saiyóre añára ibrot okkol hásil goríyum. Añárar nizor hókkor jomaator híkka saiyóre ibrot okkol hásil goríyum. Táke fottek zone ham iínor modé mocgul tákibo bóli acá gorír. Nizor right, nizor hók zetodin niki añára loi no fari, etodin Arkanor zominor muhábbot de yián nizor dilor bútottún honó hálotor modé, honó októr modé cúri no diyum. Ze koumottún nizor hók, nizor bácinda, nizor dec zettór modé nizor dilottún buzí zaibogói, hé októr modé koum híbaye honó hók honnán, nahók honnán, yián malumat gorí no fare. Októr modé malumat gorí faribó ze októr niki nizor hókolla, nizor raitolla mehénnot gorat asé, ar mehénnot goredde híinoré modot gorér, e báiyain híine nizor hók ziyán asé yíanoré siní faribó. Nizor hók siníbolla sáiddo dekíle añárattún ze Arkánor zominor modé zaiyóre zetará mehénnot gorér, hétaralla fottí ekkán sekenor modé, minetot dua gorón sa. Táke añárar amir, Abu Ammar Jununi, tañí nizor ayaciré nosa, nosonor bawujude Allar hukum íbar uore ziyán óiye yían Allah subhanahu wa taalaye goijjé, Allattún añárattún maga foribó de, ya Allah, íbar hayátoré barái do, zendilla añárar fúañti sáñt di héndilla abar dubara nizor apana zagar modé aiyóre Rohingya zendilla nam fúçaiyé, héndilla aró ekkán héttiyare dhoóñr ekkán ham gorí diyóre nizor hók ziyán asé yíanoré dabi goríyoré, nizor rait ziyán asé yíanoré loiyóre, nizor Arkánor zominor modé nizor zindigiré gorái faribálla bóli fottí ekzonottún íballa dua gorón sa. Hás gorí onoráre bídiyo yían diyé dé, onorá bídiyo yíanoré zaga ba zaga cíyar goró, taki gura gura báiyainnoré híinor thílin do, híinor elómoré, híinor hamor modé onorá lagai do, taki añárar uggúa matár uggúa tas accíl, zibáye murár modé fuk zugóre nizor gar haiyaré zoraiyé. Íba ekkán endilla hotá hoil, zendilla niki gura gura nojuwan ókkol, gura gura masum bacca ókkol, hétararé thílin do, hétarar gaaré zuit goró, taki híin aiyédde nosol ókkol, aiyédde mustakbel, aiyédde zobana ziyán asé, híyanor modé hétara zaiyóre nizor hók ziyán asé híyanoré loi faré fán. Honnúa hondúror modé zagói fattá nái, eçé házar házar manúic nizor Arkánoré eddíkka eriyóre zaga ba zaga dhoilla bodhoilla decór modé hijrot gorér. Tóile nizor Arkánor zominor honó nam nicáni dó norakíbolla bout dóronor koume ehón cesta gorér. Añárattún gairot gorá foribó de báiyain, bidecót asó, ya decót asó, ya eçé asó, fottíek zonottún muhábbot raká foribó. Ziyán niki Arkánor zomin zetódin niki añárar átot aái no fare, hétodin fottíek zonottún maridde hoóri dóri Arkánor zominolla ham gorí za foribó, ham gorédde tarár modot gorá foribó, ar modot gorédde hé taráre añárattún dil gámi aiyé de endilla hotá ókkol hoón sa. Acá gorí onorá buzí faijjó, onorá endilla endilla bídiyoré zaga ba zaga cíyar goró, taki oinno koume dekíyoré añárar Rohingya zibá asé íbaré siníyoré nizor Arkánor zominor modé zai diyé tará dibbo elake man. Fottí uggúa nosol ókkoloré ham inor modé lagai dibo buli acá gorí. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.